Ano po yun? Ano po? Bulaga. Ha? Ano po? Sino yan? Sino yan? Si Athena. Athenang maganda. Hi. Hi. Athena. Hi, Athena. Anong ginagawa mo? Hi. Hi. Anong ginagawa mo? Hi. Hello. Ano yung hawak mo? Ha? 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 Eh, tumatagilid talaga ang baby na yan, oh. Ang galing-galing niya tumagilid, oh. Ang galing-galing niya, oh. Very good. Very good. Ang daming laway. Very good. Yay! Ay, love-love mo siya. Love-love mo. Love-love mo siya. Bilis. Love, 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 love. Kiss, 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 kiss. Ay, mukha sweaty pig. Ay, sweaty pig yan eh. Opo. Sumisipa-sipa. Ang galing oh. Very good. Very good talaga yung baby namin. Ano to? Very good talaga yan. Very good. Very good. Oh, galing-galing mo. Hi! Hi! Hi, my name is Athena. I'm so cute. Hi! Hi, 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 hi. Say hi, Athena. Hi! Say hi, Athena. Hi! I'm so cute. Opo, aray ko. Pagilid ulit, pagilid. Lab-lab mo siya, lab-lab. Ay, tinapon. Tinapon mo lang siya? Ha? Tinapon mo lang yung toy mo? O, ba't daliri mo ulit yan? Ha? Ang laka, damit na ni mama yun. Gusto na yung, ano yung, ito yung, anak. Ito, hawak. Hawak. Yan. Very good. Very good. Bless po na. Bless kay mama. Bless. Bless Athena. Bless kay mama. May hawak kayo. Very good. Aroy. Ay. Batang ito.